Acha tumira chiaye. Waombolezaji wote ambao mko kwenye uwanja huu abanchari baminto, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Aba machoge balitwaruna imwe magena kenyenya mugonga byange bichuryagwo mbia mono sana. Ntareba anachire goteba pole ase family yo mheshimiwa Zebedeo Opore. Abantu baminto inje no mujumbe ngoruko badia barongo kurubu machoge borabu na intwento ulirege ti kyanyangoso kiandege. Abantu baminto bono okoranga gusi bono yanyare kanire toe gwe biti birenga byendege toe gwe biti bitatu asa masikani yo mheshimiwa Zebedeo Opore. Aba na inji baminto moro chense bunere uchumi nore biya ekero uchumi etali biya mbanto ki nsemi ki egametie elinde abantu abo banyare korenta amawaida ase serikali uchumi yeji korongea tali abantu basomete economy korende bona economist no era irega ntoko nyara gopinga nyasaye bwamwire botalibo. Abantu baminto bali mu bwatabana chiskuru tiga abana basome economy bono Kenya gochibusyo ebintu bigendere go sarekenzi style yeye ngonganya tore bono togende Tanzania asoboge mabukare rais yake. Baminto ngokora ntagetegote abaiga ntagetegote abambia mono sana sabanchari mbia mono sengencho mwata eto mugakoyo ase bunge ekero bwate chitamu ekere kwa bero mujumbe bwate chitamu gwetanie yemo igokoro kumwe ranking member barimo manyete barongo nare ranking member bori kurinde nsabire na nchama tukabusyo bura mwa sira omugaka Zebedeo na nchenkore gasibune yae elinde na nchama machoge bansu kigo chibusyo. Abantu baminta semoko genda mogende no bwanchani bwanyasaye na Zebedeo Opore twabikire nkoro yaya sama boka nyasaye agende na inda turarire biya mbiya mono nyasaba seseni biya mono my brother Dikoani. Asante. Twakolire se asaba chumbe one nkorangelia our senior member ranking member